Lutla Elsa fikk fra mamma syne eina dukko. Og fra pappa syne fikk hun kryssa pott og krukko. Så leser jeg. Sitter hon og sølj og taie, spelar ser vi bæje. Så leser. Krukkan hon skal vera mala, dukkan hava klæje. Oppo I brekko kjemur kjettan, seter setja henne. Elsa kyner kjettone halan og enne. Og hon sier alvarslia som ta prestar messa. Sars du kjetta, dukka min, hon ein fin prinsessa. Solen skyner fævorlia, iver tai og tikvo. Kysser hennar rundt og kynn og kyner hennar hikvo. Og ta verur tiande så heimlet som I kova. Søljer letja saman blø, og så fer han heim. Inn I kammeren. Elsa leggs da sova.